Аиԥылара аарту ажурналист апрофессор Екатерина Бибиаԥҳа илҳәеит Кәтол ақыҭа имаҷымкәа ашәҟәыҩҩцәа шалҵхьоу, ишырацәоу абаҩхатәра злоу ауаа, урҭ дышыруаӡәку Гиви Иван-иԥа Ҵнариа. Аибашьра аԥхьатәи амшқәа рзы Кәтолаа арҵеицәа хьаҳәа-ԥаҳәада рыԥсадгьыл ахьчара игылеит. Агәымшәара аазырԥшуаз афырхацәа ирыбзоураны иахьа иҳамоуп аиааира ҳәа азгәалҭеит лара. Гиви Ҵнариа иеиԥш иҟоу зыԥсадгьыл иазааԥсахьоу ауааи аҿари реиԥылареи рыҿцаареи акраҵанакуеит, астудентцәа рхазы иалыркаауа маҷхом ҳәа азгәалҭеит Бебиа. Аԥсны аибашьра аан аиааира аагара уи зегьы иреиҳаз бираҟын, зегьы иреиҳаз убри ахыҵхырҭаҿы игылаз дреиуоуп иара, насгьы ицәажәараҟынгьы ижәбеит абри аналитикатә знеишьа иманы акомандирцәа зусҭцәазгьы, дара ақырҭцәа рганахьалагьы ажәылара имҩаԥыргоз зегьы, абарҭ зегьы-зегьы ианиҵоз, иара дҵарауаҩуп азыҳәаны, ианиҵоз иахылҿиааз шәҟәуп абар абраҵәҟьа аибашьраантәи аҭагылазаашьа. Гиви Ҵнариа ҭабуп ахиҳәааит аиԥыларазы, иазгәеиҭеит Аԥсны иуадаҩыз аамҭақәа инарҭагылаз досу илшоз зегь шыҟаиҵоз, аиааира ааигәа азтәыз афакторқәа шырацәаз, аибашьра адәаҿы иҟаз, аибашьҩы ихәы ҟазҵоз иакәу, зегьы ҳаидгылан, иҳәоит Гиви Ҵнариа. Аибашьра џьбароуп, ихьанҭоуп, игәырҩоуп, илаӷырӡышоуп, ихьаауп. Аха ҳаԥсадгьыл ашәарҭа ианҭашәа, аҷкәынцәа иаҿагылеит аҭоуӷанқәа. 89 рзыҳәан аидыслара аныҟала, убысҟан Жәлар рфорум аус анауаз акәын, Очамчыра деиҳабын акәын Ҵәыџь ихаҭыԥуаҩ здаан, Даур Гәыргәлиа ақыҭаҟны аҟәша еиҳабыс сара салырхит. Убри ашықәсан аидыслара аныҟала, сара сшәа-сжьы ианырит, ас ишеилымгоз аибашьра шыҟалоз иаарласны сара сақәгәыӷуан. Убри азыҳәан, Жәлар рфорум аиҿкаа иҟаз ахеилакқәагьы ирыбзоураны, сара Кәтол аҷкәынцәа насыцырхыраан еиҿаҳкааит агәыԥ иҳамаз Бзана, ҳаицҿакны Валери Бабахь-иԥа Боди ҳәа заҳҳәо командирс далаҳхит. Убра ҳара иҳаман аибашьра ҟалаанӡа Тҟәарчал иҭрыжьыз артҟәацгақәа, гранатқәа, 41, 45 рзыҳәан иаагаз гранатгьы ҳаман, Дегтиариова пулемиот ҳаман, ҩ-автоматк ҳаман, егьырҭ ашәарыцга шәақәқәа ракәын иааз. Агруппа еиҿаҳкааит. Аиԥылара иалахәыз ирыман алшара, еиуеиԥшым аамҭақәа рзы Екатерина Бибиаԥҳа Гиви Ҵнариа далырхәны иазлырхиахьаз анҵамҭақәа рцыԥҵәахақәа рыхәаԥшра. Аиубилиар дазааҭгылеит аибашьра ашықәсқәа раан Кәтол ақыҭа Ҭоумышь аҳабла ихнагаз ахҭысқәа ртәы, иҳәеит анхацәа рыҩнқәа ирыҩнатәаз аӷа иқәцаразы рнапала рыҩнқәа шырбылуаз. Аныуаа рхәы, оппозициа акәзар, Тамшьтәи аоперациа акәзар, Лабратәи ҩынтәи аоперациа, Ҭоумышь ҩынтәи аоперациа, аҷкәынцәа рхы ақәырҵеит, иҭахеит, ирхәит, ирҟәаҟәаз ыҟоуп, зшьапы хнаҵәаз дыҟоуп. Ҭоумышь ахәаҟны уахьынхало Гергиаа рҟын, Баграт Ҭарба иҩны уанаҩслак, Еликәа Гергиа иҩнаҟын, иҩнатәеит ақырҭқәа, ҩнцашьа рмоуит. Агранатомиот ркуп Ҷыҷын ҳәа иарҳәоит, Александр Гергиа, уара уеихс, убри аҩны уара, уара иутәуп, ҳзеихсуам рҳәан, са сзеихсуа, шәеихс, сара азин шәысҭоит, иҩны ашәҟәаҟәа иҳәеит. Иара ила ишабоз аҩны ахаҵәцара игылаз еихсны ирҟәыбеит, убра иршьыз рацәоуп, итҟәаны иргаз рацәоуп. Сасрыҟәагьы ишьапы убраҵәҟьоуп иахьыхнаҵәаз Гермалиа. Аҷкәынцәа ҭахеит, Ахсалба, Рыжик ҳәа иаҳҳәон, уи дҭахеит, Оҭар, Чита ҳәа иаҳҳәон, Гәаланӡиа, уи дҭахеит, Џьамал Чагәаа, уа дҭахеит, Аԥсны афырхаҵа. Рхы ақәырҵеит, рыԥсы ақәырҵеит, уи Ҭоумышь мацара акәӡам, Лабра ус, Цагера убыс. Екатерина Бебиаԥҳа иазгәалҭеит Гиви Ҵнариа аибашьра анцозгьы икалам шикыз, минуҭқәак шааиоуз аҩра дшалагоз атәы. Аибашьраҟны абџьар кра мацара акәӡам, икын икаламгьы, акартақәа аԥиҵон. Иара, географиа занааҭалоуп дызларҵаҩу, убри аҟынтәи абри географиа иаҵанакуаз акартақәа ԥҵаны, абарҭ рхы иадырхәон ҳаибашьцәа. Ашәҟәқәа анаҳҳәа, Кәтол ақыҭа са схаҭагьы салҵхьеит, саргьы исымоуп Кәтол иазку ашәҟәы акы, Абыржәгьы аҭыҵра иаҿуп, абыржәтәи аамҭазы аҭыҵра иаҿуп, ари авиорсткоуп. «Родная школа», ҳқыҭа иазку ашәҟәы. Убри аҟынтәи Гиви Иван-иԥеи сареи уи аганахьала ҳаиколлегацәоуп. Иара ишәҟәы абар «Кәтол», абар сара сышәҟәы, иара уаҳа Кәтол иазкынгьы аӡәгьы иҭимыжьӡац, ҳара ҳзыҳәан ари разҟ дууп, ҳқыҭа иазкны акы ахьҭҳажьхьоу ҳәа сҳәоит. Ажәеинраала иануҭаху, ишуҭаху иузыҩӡом, иара иузааиуазароуп, иҳәоит Гиви. Раԥхьатәи сажәеинраала абыжьбатәи акласс аҿы стәан ианызҩыз, иҳәоит иара. Абри аибашьраҟны агәыҵхақәа, агәҭыхақәа, ажәеинраала унамырҩӡада ԥсыхәа амоуа иҟалеит. Иашоуп. Иара абри «Аҵеира» ҳәа ашәҟәы иҟоу, аҵеироуп изызку. Сышәҟәгьы абас жәеинраалан иаатуеит. Аԥҳәысеиба ӡышла, аԥҳәысеиба ӡышла агәашә ахь дыԥшуеит. Гәырҩами уи ӡыршла, лыԥсы зегь ӡыҭуеит. Лыҷкәын заҵә дыбжьаӡит, аибашьра дшьуп, аха лгәыӷра лцәымӡит, жәамҭас цәгьа дыԥшуп. 30 шықәса инарзынаԥшуа Гиви Иван-иԥа Кәтол ақыҭаҿы аҵара-ааӡаратә процесс инапы алакын. Урҭ ашықәсқәа дырзыхынҳәуа иҳәоит, иара зегьы гәыблыла ишигәалашәо. Арҵаҩи аҵаҩи изааигәазароуп, агәреибагара рыбжьазароуп, иҳәоит Гиви. Саргьы саннеиз сқәыԥшын, ҩышықәса, хышықәса ҳабжьазар акәхарын. Саргьы схәыҷын, даргьы хәыҷқәан. Ахәыҷқәа сзааигәазшәа збон, сырзааигәазшәагьы збон. Арҵаҩцәа дуқәа ыҟан Кәтол. Зыӡын изыԥсаххьоу, иахьагьы арҵаҩцәа дуқәа ыҟоуп. Урҭ рааӡамҭақәагьы иахьа ишьҭарҵаз аусхралоуп еиқәханы ишаауа ашкол. Уара 30 шықәса ашкол аҿы аус ууит, иумои абри хәшьарас иурҭеи, заслуженный учитель района, республики, Грузинской ССР, СССР ҳәа уаа ирырҭо абарҭ крумоума рҳәан, акгьы сымаӡам сҳәеит. Убырҭ ирымоу зегьы аасҭа еиҳау сара исымоуп сҳәеит. Иарбан рҳәан, заслуженный учитель ус моих учеников сҳәеит. Аиԥылараҿы ирацәан агәаларшәарақәа, астудентцәа зҿлымҳарыла иазыӡырҩуан. Гиви Ҵнариа иаҳәшьа Амилиа Ҵнариаԥҳа илгәалалыршәеит рхәыҷра ашықәсқәа ртәы. Ҳан даара ажәабжь ҳәа ибзиан. Илзымдыруаз жәабжь, илзымдыруаз лакәи ыҟаӡамызт. Убри ҿырҳәала иҳалҭоз мацара ҳара иҳазхон. Ҳара убри мацара ҳара аҵара ҳнаҭеит, ҳааӡеит. Убри аҟара аҿаԥыц лҿан. Лара аҷышәра лыздыруамызт, аҩра, аԥхьара лыздыруамызт, саб идыруан, аха хшыҩла, хәыцрыла абарҭ зегьы даара дазҟазаны даҟан. Сааҭк инеиҳаны ицоз аиԥылараҿы астудентцәа ирыман алшара азҵаарақәа рыҭира. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.